O anak, mao kini ang bag-o nimo nga yaya. Kuapa siya no? O, kiss yaya. Dili ko maoy. Ngano man, sa problema. Nalaparuhan si papa anak pagkiss niya gahapon. Naaligi hala sa ibabaw ni tatay nay. Paubitaw nga akong lingkuran kay ang mamatay. Mas isog si yaya na yoy kay iyang gikaon.